Bơni Khua Yang, bơni tơmai tơ ayŏng, sĭt mơ̆n amăng hră Tơlơi Klă Pơhmư̆ Brơi tơ ơi Luka, črăn 10, dơ̆ng glông 21 truh 24. Tơlơi Klă Pơhmư̆ Brơi tơ ơi Luka mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta hmư̆ hrŏm. Lơm mông anŭn tam, Yêsu Khua mơak hlak amăng Jua Adai hăng laĭ: Ơ Ama, Khua rơngit lŏn, kâo bơni kơ Ih, yua kơ Ih pơdŏp laih dŭm tơlơi anŭn kơ ƀing pô khua hnao hăng ƀing pô thâo pơmĭn, hăng pơrơđah laih kơ ƀing mơmuai biă. Ơ Ama, yua kơ tui anŭn khăp pran Ih. Djŏp mơta Ama jao brơi laih kơ kâo. Hăng ƀu hmâo hlơi ôh thâo hlơi Ană, kơnơ̆ng kơ Ama đôč. Hăng hlơi Ama, kơnơ̆ng kơ Ană đôč, hăng hlơi Ană kiăng pơrơđah brơi. Ngă rơglĕ hăng ƀing juăt tui, Yêsu Khua laĭ kơ hơjăn gơñu: Mơyŭn mơak kơ mơta ƀuh dŭm tơlơi gih ƀuh. Kơyuadah kâo laĭ kơ gih, lu ƀing pô ba hiăp Adai tơm lŏm ƀing pô pơtao kiăng kơ ƀuh dŭm tơlơi gih ƀuh, samơ̆ ƀu ƀuh ôh, hmư̆ dŭm tơlơi gih hmư̆, samơ̆ ƀu hmư̆ ôh. Bơni tơmai tơ ayŏng, sĭt mơ̆n hră hiăp anai. Yêsu Khua ñu laĭ rơkâo mơ̆ng Ama ñu, Ama Adai, Ama ñu pơđar laih ñu trŭn mơ̆ng lŏn tơnah anai. Anŭn yơh ñu pơdŏp laih dŭm tơlơi ƀing thâo kơhnâo hăng ƀing thâo pơmĭn. Yua dah ƀing thâo kơhnâo, ƀing thâo pơmĭn, yua dah ñu anai mĭn dêh jan ñu đôč. Samơ̆ ñu pơhluh brơi kơ ƀing mơmuai. Ƀing mơmuai rĭm sĭt ƀing ñu ƀu thâo, anŭn Ơi Adai kiăng bĕ. Lơm ƀing ñu rơkâo, tơlơi hơdip ñu, tơlơi thâo ñu, lơm anŭn Ơi Adai pơƀuh brơi ƀing ñu. Yua dah tơlơi hơdip ñu, ñu kiăng kwưh amăng tơlơi hơdip ñu thâo kơhnâo kah ƀing pơdŏp laih, ƀing pơdrŏng, ƀing pơsah, ƀu thâo krăn Ơi Adai. Ƀing rin, ƀing tơnap, ƀing mơmuai kah hrup ƀing čơđai anŭn. Ñu lĕ pŏk rĭm kŏ tluô ñu, hơdip thâo pơmĭn, thâo kơhnâo. Ƀuh tơlơi gru Khua Yang Adai. Anŭn yơh tơlơi hơdip ñu mơ̆ng tơlơi hơdip tơdơi ñu thâo tơlơi anŭn yơh. Ƀing pơdrŏng ñu hơgŏm hĭ. Ƀing thâo kơhnâo ñu hơgŏm hĭ. Ƀing bruă mơnuih ta či kiăng kơ ƀu thâo krăn ôh. Anai Ama Adai pŏk traih tơlơi hơdip ñu. Anŭn yơh djŏp mơta Ama jao brơi laih kơ kâo. Ƀu hmâo hlơi ôh, sĭt Yêsu Khua brơi, Ama ñu brơi laih, pơtrŭn rai. Pơtă ƀu thâo ƀuh ôh, samơ̆ dŭm bruă ñu, ñu dơ̆ thâo. Ta ƀu thâo, anŭn ñu laĭ, kâo đôč thâo Ama, Ama đôč thâo kâo. Sĭt Yêsu Khua ñu, Ama ñu pơđar ñu thâo, tơm anŭn yơh tơlơi hơdip ƀing ta. Ta thâo ƀuh, anŭn ñu laĭ kơ ƀing juăt, ñu laĭ kơ ƀing juăt. Dŭm tơlơi anŭn, hơjăn gơñu mơyŭn mơak kơ dŭm ƀing gih ƀuh. Ƀing juăt ƀuh. Sum ƀing pơdrŏng, ƀing pơsah, ƀing thâo kơhnâo ñu ƀuh. Yua dah ƀing ñu kĕ phi, ƀing điêu tui tlôn ƀăng ƀuh tơlơi hơdip tơdơi. Yêsu yơh pô Khua, Yêsu yơh pô pơhơdip. Yêsu yơh pô pơtraih brơi dŭm tơlơi hơdip. Tơ̆ng jai tơ anai truh tơlơi hơdip tơdơi. Anŭn yơh ñu pơdŏp ƀing pơdrŏng, ƀing pơsah, ƀu thâo krăn ôh Yêsu Khua, ƀu thâo krăn ôh pô pơtraih, plei pô pơjing mơ̆ng lŏn tơnah rit ngot. Anŭn yơh tơlơi hơdip ñu laĭ kơ ƀing ba pơhiăp Adai, lu ƀing pô gih ƀu ƀuh ôh samơ̆ ñu ƀuh, ñu hmư̆ dŭm tơlơi anŭn samơ̆ ƀu hmư̆ ôh. Anŭn ta dŭm ta, ta tui đaŏ, hơ̆ ñu laĭ kơ ƀing juăt. Ƀing juăt yơh, ƀing ƀuh dua čô ngang. Ƀuh abih dŭm bruă Yêsu Khua ngă. Tui tŭ gru Yêsu Khua anŭn tơlơi hơdip. Kâo ta anŭn mơ̆n kơ kiăng ngă bruă ngă kâo. Pă kơ bruă kâo ngă, kâo rơkâo mơ̆ng anăn Yêsu Khua. Ñu pŏk kơ tluô tơm mĭn kâo, tơlơi hơdip kâo kiăng kơ kâo kĕ phi. Khua Yêsu kĕ phi. Luă gŭ, luă gŭ truh djai, djai mơ̆ng kơyâo pơkal, yua tơlơi soh kâo yơh. Yua tơlơi soh amăng lŏn tơnah ñu, yua soh mơnuih mơnam ñu. Anŭn kâo thâo kĕ phi. Thâo ngă gơ̆ng abih tih, truh tơlơi đôč đôč. Kâo thâo hơdip ƀuh dêh čar pơtao Adai hrŏm ƀơi khul jum yang mă glông Adai. Kâo bơni tơm anŭn. Yơh ayŏng amai.